Kui me tuleme ülestõusmis päeva juurde, Kristuse ülestõusmise juurde, siis ma täna hommikuga veel mõtlesin selle peale, et ei ole nagu sellist võrdlust inimlikust elust, millega me saaksime kas või natukenegi võrrelda ja püüda panna ennast Kristuse jüngrite rolli või olukorda, mida nad võisid läbi elada, mida nad elasid läbi seoses Kristuse ülestõusmisega. Me teame seda, et kõik need sündmused, mis Kristuse ülestõusmise eelnesid, olid umbes sellises järgnevuses, et iga järgnev sündmus oli nagu halvem kui eelmise. Asi läks kogu aeg hullemaks. Ja kui me loeme ka evangeeliumi tekste, siis loomulikult oli palju neid inimesi, kes vaatasid kõike seda pealt, järgnesid Kristuse risti kandmisele Golgatale ja kes irvitasid ja naersid ja tegid sellest nalja ja nii edasi. Aga nende hulgas oli kindlasti ka palju neid inimesi, kes võib-olla tõelise sellise imestusega vaatasid, et millal nüüd see ime peaks juhtuma. Me teame sellest Eli lama sabachtanist, kus kuulad ütled, et nüüd ta kutsub Eeliat appi. Vaatame, kas Eelia tuleb. Tähendab, oli inimesi, kellel oli mingis mõttes selline uskumus, arvamus, et nüüd ilmselt võiks midagi imelist juhtuda. Üks suur võimas ime võiks juhtuda. Ja need inimesed olid kõik selleks valmis. Vähemalt mitte kõik, aga suur osa neist oli valmis selleks. Ja isegi variserid tulid sinna risti löömise juurde ja ma arvan, et neid ei huvitanud mitte risti löömise puhttehniline käik, sest nad olid enda risti löömisi näinud. Rooma riigis oli see kõige räigem ja rängem surmanuhtluse läbiviimise viis. Aga seal oli inimestel oli mingisugune väikene võimalus, et kes teab, mis nüüd juhtub. Nii et kui me võiksime öelda seda nagu mingisugune kinematograafia keelde panna, et siis millal nüüd hakkavad mingisugused imelised asjad juhtuma. Ja kõigil inimestel oli, kes seda uskusid, kes seda ootasid, kes seda arvasid, oli ka koos sellega, et Jeesus tuleb kuidagi ristilt maha või mingisugune suur ime toimub või mingisugune võimas asi. Ja siis Jeesus heidab hinge ja sureb. Ja me teame, mis siis ka maavärin seal toimus ja kõik muud asjad. Ja siis see rahva hulk läks laiali. Miks? Midagi ei olnud enam oodata, eks. Kõik see ootusärevuse aeg, kus oodati imet, imet ei sündinud, nii nagu need inimesed ootasid. Osa läks ära võib-olla pettunult, osa läks ära võib-olla arusaamisega, et seda me arvasimegi, et asjad niimoodi on. Ja nii see oli. Nüüd keeraksime lehe. 3. päeval me teame, et Jeesus Kristus äratati ülesse surnust. Ja siin me näeme hoopis vastupidist reageeringut. Esiteks, see ei ole nähtav mitte kõikidele inimestele ja on väga piiratud nende inimeste arv, kes ka Jeesusega pärast ülestõusmist kokku saavad. Aga isegi see Jeesuse Kristuse ülestõusmise lugu ei ole mitte nii, et kõik on kuskil haua juures koos ja siis jälgivad ja vaatavad, kuidas täpselt Jeesus Kristus ülestõuseb. Meil öeldakse, et seal ei ole kedagi. Täpsemalt öeldes, seal on küll teist pool kivi on valvurid, aga nemad ei tea sellest ka mitte midagi.
ja tõsi, seal midagi toimub, mis nende valvurite tähelepanu köidab ja kuidagi ärritab neid või erutab neid või mingisuguse muutuse toob, aga see ei ole mitte see, et nad saaksid aru, et on toimunud üles tõusmine. Ja nüüd me vaatame ühte vastupidist protsessi. Nüüd, kui tõeline ime on toimunud, siis vastupidi, on väga raske hakata seletama, selgitama, rääkima, et see ime on toimunud. Inimesed hakkavad kahtlema, kõhklema. Kõigepealt on naised tunnistajad. Nad tulevad Jeesuse kõige lähemate jüngrite juurde ja selle asemel, et rõõmustada või hõisata, näed, nii nagu Jeesus tõotas, niimoodi on toimunudki. Vastupidi, 2 Jeesuse kõige lähemat jüngrit kiire jooksuga lähevad. Ja Piibel ütleb ka, et mõned arvasid, et naised näevad ikka selliseid hallutsinatsioone, mida nad tahavad ette näha. Pigem see oli, rohkem oli sellist uskumatust ja hämmingut. Siis me teame, kui Jeesus tuleb oma jüngrite juurde, siis see on neil kuidagi aru saamata. Me teame isegi esimesel korral Toomast ei ole kohal ja siis teisel korral on Toomas kohal ja siis temagi usub. Ma tahaksin neid 2 vastandlikku imesse uskumise, ime ootamise, ime otsimise, ime nägemise, imega kaasa minemise ja imes elamise erinevat suhtumist nagu täna teie ette tuua. Et kui me tuleme Jumala riiki, siis väga paljud asjad ei ole mitte nii, nagu me seda ette kujutasime, arvasime või nii, nagu oleme mingisugustest kas kirjandusest või kuskilt lugenud või meil on räägitud. Apostel Paulus ütleb, et ta on tõmmatud mitmendatesse taevastesse, aga ta ei saa sellest rääkida. Johannes ilmutuse raamatus toob mingisuguseid paralleele, aga iga kord ütleb, see oli nagu kui mingi võrdlusena. Siin maa peal puuduvad nagu sõnad. Miks on see nii? Sest ülestõusmise järgne olemine erineb nii kardinaalselt sellest, mis on meil siin maa peal praegu. Me ei oska seda ette kujutada, me ei oska seda panna sellistesse sõnadesse, et me saaksime selle peamise aru. Ja Jumala sõna ja Jumal ei nõuagi meilt tegelikult seda. Ta lihtsalt pakub välja selle, et me võtaksime vastu selle, mis on meile antud. Võit on meile antud. Meil on antud võimalus elada koos Jumalaga igavesest ajast igavesti. See on võimalus. Ja selle võimaluse aluseks on Kristuse lunastus, surm ja ülestõusmine. Apostel Paulus ütleb väga selgelt, et kui Kristus ei oleks surnust üles äratatud, oleks me usk tühine. See tähendaks midagi. Siis me peaks tõepoolest mingisuguseid usulisi rituaale omavahel üheskoos püüaksime üksteist kuidagi üles õhutada, aga lõpptulemusena see ei muudaks midagi. Kui Kristus poleks surnust üles äratatud, aga ta äratati üles. Äratati surnust üles. Maailma ajaloos on palju kirjutatud sellest nõndanimetatud alternatiivvariante, mis siis tegelikult Kristusega võis juhtuda, et ta tegelikult ikka ei tõusnud ülesse. Aga kui te neid loete, neid teisi alternatiivvariante, siis minul isiklikult on küll tunne, et nende uskumiseks on vaja palju suuremat usku, kui seda usku, et Kristus tõusis surnust üles. See on tõepoolest midagi erakordset,
midagi imelist, midagi sellist, mida me ei oska päris täpselt ka sõnadesse panna. Ja isegi tänapäeva füüsika oma olemuselt ei eita seda, et mateeria võib muutuda valguseks ja valgus uuesti mateeriaks. See ei ole isegi tänapäeva füüsikaseaduste vastane, kui me võiksime niimoodi öelda. See annab meile lootuse, see annab kindluse, see annab teadmise. Jeesus Kristus läks eile meile asemeid valmistama ja tänu tema lunastussurmale ja ülestõusmisele võib saada igavene elu osaks meile, igale ühele, kes me järgime